Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Station ndipo nthawi tsopano ndi 7 koloko. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Ndipo kupatsirani nkhani madzulo ano ndine Dickson Chivwati Gondo. Poyamba nayi mitu yake. Ntchito yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FISP yakumana ndi mikwingwirima chikhazikitsireni sabata ziwiri zapitazo. Chipani cha MCP chati ndondomeko ya chuma yomwe boma launikanso ikolezera mazunzo mwa Malawi akukumana nawo. Mfumu yayikulu ku Nsanje yadandaula ndi kuyimanso kwa ntchito yomanga njanji ya Maka Bangula. Mzamasewero timu ya Chataloma Admark ayithothola mu ligi ya Chipiko kamba konyalanyaza masewero ena. Alimi madera ambiri ayamba kudankhawa pamene ntchito za ulimi zotsika mtengo ya FISP mchaka ya 2025 ikuchedwa kuyamba ngakhale papita sabata ziwiri chikhazikitsireni. Titayendera malo angapo tapeza kuti malo ambiri ogulitsira zipangizo za ulimi sadatsegulebe ngakhale mvula yayamba kugwa m'madera ena dziko lino. Dzulo mtsogoleri wa dziko lino Apita Mutharika anauza nthumwi za bungwe la International Monetary Fund IMF kuti kusowa kwa ndalama za m'mayiko ena forex zakhudza ntchito yogula katundu ofunikira mdziko muno kuphatikizapo fetereza. Zambiri mulipotili. Patha sabata ziwiri kuchokera pomwe ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo FISP ya chaka cha 2025-2026 anayikhazikitsa, koma alimi madera ambiri sanayambebe kupeza zipangizozi. Kunkhotakota ndi Salima mwachitsanzo ntchitoyi sinayambe. Mtolankhani wathu ku Salima Ferguson Pabuli anayankhula ndi mkulu wa zaulimi a Enford Kanyimbo yemwe wati kalembera wawo yenera kupindula watha ndipo akungodikira zipangizo. So the registers ndithu talandira tinawo kwankuno yangotsala ndi kupanga verify kuti alibe vuto. Paja nthawi zonse timayenera tipange cheki kuti zikapita pansika zinthuzo zikhale zili bwinobwino. Kunkhotakota nako mtolankhani wathu Benson Kamonjola wati akuluakulu akuti ayamba ntchito yotumiza ogwira ntchito mu ndondomekoyi m'madera osiyanasiyana. Komabe mtolankhani wathu kumachinga Neftali Kalumbi wati alimi kumeneko ayamba kugula zipangizozi. Mneneri mu nduna wa zaulimi a Arnold Namanja wavomereza zakuchedwaku, koma wati zipangizo zifika posachedwa. Kuyambirira kuno na boma amene amalandira mvula yodzalira kuyambirira, komanso madera amene amakhala ovuta kufikiridwa ndi mina misewu yovuta ndi nazotera ndi amene alandire zipangizo zimene zinalandira. Azanyengo akuti nyengo ya mvula yayamba m'madera ambiri mdziko lino ndipo m'madera ena alimi adzala kale mbewu zawo. Ndine John Paul Kayuni. Pakali pano nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yati boma layika ndondomeko zothana ndi mavuto a njala mdziko muno, ponena kuti dziko lino silikuyenera kupitiriza kukhala ndi mavuto a njala chaka ndi chaka. Izi ndunayi yalankhula pomwe bungwe la Press Corporation limapereka thandizo la ndalama lokwana 300 million kwacha kuboma yothandizira ntchito yogula chimanga cha osowa. Munkhani za malonda, kampani zogwira ntchito zachuma zipempha kuti zikhazikitse njira zomwe zingathandize kuchepetsa nkhawa zomwe zimapereka pa ntchito yopereka ndalama zothandizira pa ntchito zomangamanga maka zokhudza boma mdziko muno. Polankhula ku Lilongwe, Azweri Banzi Sapula, mkulu wa nthambi ya SADC Finance Resource Center, wati banki ndi kampani zothandiza pachuma zimakhala ndi nkhawa pa ntchito zotere zomwe zimachititsa chiwongoladzanja kukwera. George Kalungwe ali ndi ripoti. Export Development Fund yomwe ndi nthambi ya banki yaikulu ya Reserve yabweretsa pamodzi akuluakulu komanso kampani zosiyanasiyana ogwira ntchito zokhudza chuma
pa maphunziro omwe cholinga chake nkupititsa patsogolo ndondomeko zoperekera ndalama za ntchito zachitukuko zokhudza zomangamanga. Wapa mpando wa bodi ya EDF Dr. Ted Nankhumwa wati msonkhano ngatiwu ndofunika pa nthawi ino yomwe anthu othandiza akunja ochepetsa ndalama zomwe amapereka pa ntchito zachitukuko. Tikuonera kuti ma commercial banks athu komanso ma development banks athu ali ndi udindo othandizana ndi boma kupanga ma investments amenewo. Taona ujeni through pension fund ndi chuma china chomwe ma commercial bank ali nacho. Taona kuti akupanga invest m'misewu yabwino mothandizana ndi boma. Zimenezo zomwe tifuna kulimbikitsa. Ndiye tifuna tithandizane kuti kodi upangiri wacho ukhale wa mtundu wanji. Azwelipanzi Sapula yemwe ndi mkulu wa nthambi ya SADC Finance Resource Center ati kuchepetsa nkhawa zomwe anthu amakhala nazo pa ndondomeko yopereka ndalama zothandizira pa ntchito zachitukuko nkofunika kwambiri poonetsetsa kuti chiwongoladzanja chomwe kampani komanso banki zimapereka pobwereketsa ndalama zokhudza ntchitoyi chichepe. Padakali pano kuno ku Malawi ntchito zomanga misewu ndi zokhazo zomwe zaoneka kuti zatha kupeza ndalama kuchokera ku banki komanso kampani zomwe sizaboma, koma Sapula ati nthawi yakwana kuti dziko lino tsopano liyambenso kugwira ntchito zina zonga izi magawo monga amphamvu ndi magetsi. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine George Kalungwe. Tidakali pa nkhani za malonda, anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu adandaula ndi kupitirira kukwera kwa mtengo wa shuga pomwe pano paketi ya 1 kg akuyigulitsa pa mtengo wa 5,000 kwacha m'madera ambiri. Mmodzi mwa anthu okhala mu mzindawo wa Kennedy Musa wauza Zodiac kuti mtengo wa shugawo wakwera kwambiri kufika pa mulingoti amalala ambiri sangafikire. Katswiri pa nkhani za chuma Abel Mweniwanda wati boma aliunikire za vutoli ndi kupeza mayankho mwachangu. Thandi Chinthambi walemba ripoti ili. Mmodzi mwa anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu a Kennedy Musa wati kukwera kwa mtengo wogulira shuga mu mzindawo ndi chiphinjo chachikulu kwa anthu opeza mochepekera. Pachifukwachi Amusa apempha boma kuti liyike njira zochepetsera mavuto odza kamba kakukwera kwa mitengo yogulira zinthu zofunikira pa miyoyo ya anthu monga shuga. Ndalama tikuyipeza movutikira. Pamene tikuyipeza movutikira ndi shuga kuti uza 5,000 ndi ife tikadali okhuzidwa nawo kudandaula ndithu kukwera kwa shuga. Mmodzi mwa oyankhulapo pa nkhani za chuma mdziko lino a Abel Mweniwanda wati ndi wodabwa ndi kukwera kwa mitengo wogulira shuga yemwe amapangidwa mdziko momuno. Choncho a Mweniwanda ati pakufunika kuti boma likumane ndi makampani opanga shuga monga Airovo ndi Salima kuti amvetsetse momwe zinthu zimayendera kuti apewe mchitidwe wa chinyengo pa kagulisidwe ka shuga. Pale pano mwina boma likana unika izenge udindo wofufuza kuti chikuchitira ndi chani kuti shuga ndi katundu inayo maendeleo yake kapena mtengo wake izichita moteremo. Ndipo kotero ata kukhala pasi ndi okhuzika makamaka makampani amene amatipangira shuga, Salima shuga komanso Airovo. Pomwe m'madera ambiri mu mzinda wa Mzuzu paketi limodzi la shuga lolemera 1 kg limagulisidwa pa mtengo wa 5,000 kwacha, maboma ena akumaligulitsa pa mtengo wopitirira 5,000 kwacha. Norbert Mzembe kuwerenga ripoti la Thandi Chinthambi. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Dickson Chivuati Gondo. Tionenso mitu yake 9 na pitirire. Chipani cha MCP chati ndondomeko ya chuma imwe boma laonikanso likukolezera mazunzo mwa Amalawi akukumana nawo. Mfumu yayikulu ku Nsanje adandaula ndi kuyimanso kwa ntchito yomanga njanji ya Maka Bangula. Ntchito yogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya FCP yakumana ndi mikwingwirima chikhazikitsireni sabata ziwiri zapitazo. Mzamasewero timu ya Chatoroma Admark aithotha mu ligi ya Chipiku kamba kuonyalanyaza masewero ena. Tipitirire ndi nkhanizi. Chipani cha Malawi Congress MCP chati ndondomeko ya chuma ya 8.5 trillion kwacha maboma inapereka mnyumba ya malamulo lachisanu sabata yatha ikolezera mavuto omwe anthu akhala kukumana nawo ndipo sikonza vuto lalikulu lomwe Amalawi panopa akukumana nalo. Polankhula pamene amathirirapo ndemanga pa ndondomekoyi, mneneri wa chipani cha MCP pa nkhani za chuma mnyumba ya malamulo a Ezonowa Nkaka wadzudzula boma posempha malonjezano ake. Kumbali yake wapampando komiti yona za chuma mnyumba ya malamulo a Sosten Gwengwe wati ngakhale avomera ndondomekoyi boma likhazikitse
ndondomeko zothetsa mavuto azachuma. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Polankhula mnyumba ya malamulo, mneneri wa chipani cha Malawi Congress pa nkhani zachuma mnyumbayi a Eisenhower Mkaka anati ndondomeko ya zachuma yomwe boma labweretsa mnyumbayi ikuolezera kusachita bwino kwa chuma komanso ndiyopsinja Amalawi. Mmene ankachita kampeni odawalonjeza o Malawi odali namlondola mankhwala okuti Malawi akangumwa tsiku lomwelo ochita nkachita kauniuni bajeti iyi ikulanga Amalawi amene aulipira misonkho, ndipo chimene akuchita nkupereka ndi dzanja la kumanja nkutengaso ndi dzanja la kumanzere. Mawu ake wapampando wa komiti yoona zachuma mnyumba ya malamulo a Sosten Gwengwe ngakhale anavomereza ndondomeko ya zachumayi, anati boma likuyenera litsatire ndondomeko zolozeka zothandiza kubwezeretsa chuma cha dziko lino mchimake, komanso lichepetse kutsatira ndondomeko zomwe zikuthandizira kuti pafupifupi chilichonse chikhale chaulere mwandale chabe. Kuti chuma chathu chipite patsogolo pakufunika kuti ngati dziko chuma chathu chizikwera. Pamene tilili pano ndalama iliyonse imene tikutolera about 4 trillion domestically ku Malawi kwathu konkuno misonkho ya Malawi yonseyo ikungokwanira mavoti 4 amene lamulo limawumiriza nduna zachuma kuti ayambire kaye alipira zimenezo asanaganizire china chilichonse. Koma mkulu wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Japi Muhango anati ndondomekoyi ndiyopindulira Malawi ndipo boma liwonetsetsa kuti latsatira ndondomeko zonse zothandizira kuchepetsa ululu omwe Amalawi akumva. Mkulu wa mbali yotsutsa mnyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda akuti ndondomeko ya zachuma yomwe boma labweretsa sinalunjike pa zokhumba Malawi. Aphungu a nyumba ya malamulo apitilira kukambirana za ndondomeko ya zachuma yoyamba chaka chino kufika theka la chaka chamawa kufikira lachisanu likubwerali. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Mfumu yaikulu Chimombo ya mboma la Nsanje yadandaula kuti ntchito yokonza njanji yochokera kumaka kupita ku Bangula yayima. Mfumu iyi ati nzodabwitsa kuti ntchito yomwe imayenda msanga mbuyomo yayima ponena kuti kampani imwe ikukonza njanjiyo ya CR20 sikufotokoza zifukwa zomwe zachititsa izi. Mneneri mundono za mtengatenga Watson Maingo wati ntchito iyi kupitirira ponena kuti ntchito zikuluzikulu sizichitika mu nyengo ya mvula. Alfred Guta wadza ndi ripoti. Mfumu yaikulu Chimombo ya boma la Nsanje yati ndi nkhawa. Mfumu yati nzodandaulitsa kuti ntchito yokonza njanji yochokera kumaka kupita Bangula yomwe mbuyo omwe imayenda msanga yayima. Ena afe ngati kuti chitukuko chimene tidzachikumbukira pamwe athu onse kuno kuchire vale ndi njanji. Panopa njanji pakati pa imathamanga ndithu ndetangodabwa kuti panopa yayima onse. It's almost muna mwezi ukutha. Tikuwafunsa anzathu amachina kuti bwanji kuchitika nchani sakuti angazeni iya. Ndaife tikupempha boma lilowerepo mwina itiuze zifukwa zake zeni chifukwa ena fesi fyandale iya koma timafuna boma timayang'ana kwambiri chitukuko. A Watson Maingo ndine mundono za mtengatenga ndi ntchito sina ime patukala kuti pali zinthu zina za technical zomwe zimapangisa kuti mwina contractor akhale kuti ntchito zina zakugwira koma akugwira ntchito zina mutati mupite pa ground mo mpeza kuti contractor abe ali pa ground po ndipo ntchito zina ndi zina akugwira. Nde nkhani yake imakhala kuti ndizokhuzana ndi za technical koma project imene ndadenera ndi project yoti boma likuyembekezeka kuti ifike mpaka na kumapeto. Njanji ikuyembekezeka kulumikiza dziko lino ndi dziko la Mozambique kudzera ku doko la Beira. Izi akuti zathandiza kuti dziko lino lizagwiritsa ntchito ndalama zochepa pa mayendedwe akatundu. Ntchito iyi akuti ndi ndalama zokwana 141 billion kwacha. Mama Zodiac ku Nsanje ndine Alfred Gota. Apolisi mdziko muno akhazikitsanso njira ya 997 yomwe ndi lamya yosalipira yoyitanira apolisi msanga kuti afike ndi thandizo mu nthawi ya umbanda kapena ziwawa. Njira ya foni yomwe ndiyosalipirayi yabwereranso patadutsa zaka pafupifupi 10 itayima kamba kosowekera zipangizo ndi galimoto zogwirira ntchitoyi. Wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mdziko muno a Alfred Chimtere wati ndondomekoyi ayikhazikitsa mzigawo makamaka kuyambira ku Lilongwe, ku Kasungu, Blantyre ndi Mzuzu. Tili ndi ripoti la Kenford Ndima. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno a Alfred Chimtere wati njira zoyitanira apolisi mwachangu pa zinthu monga za upandu ndi zofunika
pa ntchito za nthambi, ndipo pa chifukwa ichi njira ya 997 ayibwezeretsa. Achintere ati ngakhale njirayi akuyikhazikitsa m'magawo, mapulani ndoti ifikire m'maboma onse a dziko lino. Iwo avomereza kuti njira ya 997 m'mbuyomu imalephera kutumikira bwino anthu kamba ka mavuto a zinthu zogwiritsa ntchito zomwe ati pano nthambi ya polisi yakonza. Munthu uno akayimba foni ku madera amene atchulawo amene alumikizidwa vanhu ndi mmene yoyamba ndeti azitha kupereka uthenga chamwanya ndipo apatro komanso oyang'anira kuti athandizire pa nkhani ngati zimene zazikhala kuti uthenga wafika nkuyenda mwachangu kufulumira kuti afika pamalo paja. Ndipo katswiri wa zachitetezo a Sheriff Kaisi wati akuyembekezera kuti polisi yakonza zovuta zomwe zinalipo m'mbuyomo kuti njira ya 997 ithandize anthu moyenera. Semene jemagwizana ma rapid response kuyankha chinthu chomwe msanga ndi pakamwa komanso nkupita pamalo pamene pakufunikapo mamsanga. Ndiye nthawi zambiri zimathaika kunena kuti amayankhanso noti ayi tamva zimenezi kuti kumene kukavuta koma tatitumizireniso transport. Pamenepo ndiye mavuto onda amenewo pakufunika ndithu kuti akonze mbali ya mayendedwe zikufunika zonsezo kuti akonze bwinobwino. Njira ya 997 inayamba mchaka cha 2006 koma patadutsa nthawi anayisintha kukhala 990 isanasiye kugwira ntchito. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Mzamasewero timu ya Chiraloma Adimak ayichotsa mu ligi yachipiri kukamba kosakwaniritsa zina mwa ndondomeko za ligi iyi. Mkata omwe wasayinira ndi mlembi wa CRFA lero Antonio Manda yati timu ya ukasunguyi yalephera kukwaniritsa kusera masera ake atatu motsogozana popanda kupereka zifukwa zokwanira. Polankhulapo mmodzi mwa akuluakulu a timuyi Alavu Modalo wati timuyi sinakwanitse masero ake kamba kuti ngochepekedwa mthumba zomwenso zinachititsa kuti osewera ena anyanyale. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula ndi Zodiac, mlembi wa CRFA Antonio Manda wati kuchotsedwa kwa Chiraloma Adimak mu ligi iyi kukutsatira kusakwaniritsa masewero ake atatu motsatizana. Za Chiraloma Adimak sanakwaniritse malamulo amene timayendesa ligi. Malamulo ake ndofolokoza kuti imayenera kuti timu izipita kukamenya magemu akayipasa magemu koma inapezeka kuti sinapite ku airborne sinapite kuwana komanso pakwawo pempeni yakanika timu yokusewera. Kuphatikizapo Chiraloma ayilamulanso kuti isatenge nawo mbali pa masewero aliwonse omwe ali pansi pa CRFA kwa zaka zisanu. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.